Horas madita salutna. Tu sudah ruas ni huria na mendohoti acara pertanyaan ta di Borginon. Adorang sota mulai asata para DB madirita marhite martanggyang di bagasan rohata. Martanggyang mahita. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 570 ayat 1-2. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar tod di perbadia na tumawalangit do tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Yesus, yang go poda na di au, dang au na punasa, poda ni na marsuru au doi, molo adong manang ise na mambahin lomo ni rohani amai, boto onido taringot tupodai. Manang na sian debatai, manang na huatao ni sian roharoaku sadiri. Songon nani dok ni surati, akabatang aik na mangoludo, mabaor sian pamatang ni naporsia diau. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, jala pardenggan basa, rodi saleleng ni leleng na do asini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian naselaon saat roh disadarion. Hupuji hami maho ala naung satu hami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho
ala di bagasan dame don hasonangan di lehon ho hatam nabadiai. Sai asi maroham, urupi mahami mangulahon nanidokmu, asa hot rohanami, jala terparangehon hami parange nabadia. Sai ajari jala pai baru marohanami, asalam ias hami ro dihasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tajahama trupuk epistel hita di Bornginon, imasian buku panurirang Maliaki, bidutolu, ayat 10 sia satro di ayat 24. Maliaki bidutolu, ayat 10 sia satro di ayat 24, tajahama marsikat soring. Ai idama naroma ari namarsi gorgor, songon pamurunan, jadi dos sondurame sudah halak najukat, dod halak siulaon hajahaton. Gabe marsi jebur manasida, bahenon ni ari narosogot, nina Jehovah Zebaot, dang adong tarikonon na dinasida, nang urat nang rating. Jadi degedigo muna mahalak parjahat, ai doson sirabun nasida sogot, ditoro ni palak nipat muna, di ari si bahenoku nina Jehovah Zebaot. Sai pai matingo hamu makadik ni si Musa, naposoki, nangupatol idana uji korek kisadong Israel, kakapatik bahot uhun. Idama suruaku matu hamu panurirang Elia, patujolo ni haroro ni ari ni Jehovah na bolon, jala na sokali. Olat ni masahatna, martua doa kona tumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin. Mare de mahita. Ingot na dapat diurmon langgang, gomos tiap itonton. Sa diruang pangkos maroham, dok mahatam songodon. Jesus mangoluawon, Jesus mangoluawon. Tong-tong tiap pagumahataon, audi pangolutongon. Nang peralas itu dosami, mula humong sorohan. Sa betahin ang tutuhatai, dungito po ti dosa. Jesus mangoluawon, Jesus Martang yang mahita. Hupuji jalahu pasangapa mimaho ali Tuhan di bata. Nasai toktong mengasihi hami. Dia kapardalanan ningulu nami. Masalah serohanami Tuhan.
judutiho dongolu nami di bornginon. Pinasadani asini rohapami di bagas joromon. Nasaiwasa di parsauran nami dohoto terlumubi mai lautu mangihon hatam. Merasini rohama wali Tuhan. Urupi hami marhite todim todi perbadiai. Patau hok kami mangatusi hatam. Alai betaktung merlau dosa hami di bagasan sadarion. Sai urasi mahami asatung badia hami nanaing pakulinganmu marhite nasihan hatam. Marhite Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Horas ma dihamuna damang doho dainang nama dohoti ibadah partangyangatta di bagasan bornginon. Harap roha nami di bagasan hahi pason hamuna saluhutna songoni nama dohoti pertangyangan di live streamingon naeng pakulingan nihatani debata mahita sian Lukas bidu 20 sada sian ayat pitu sahatu ayat 10 sia hujahahon ma payuti hutamuma di bagasan rohamuna. Jadi disukun nasida ma ibana ninnama adigan mama sai guru jala dia ma tadana paboa lau songgop mai alai ninna ibana ma jaga mahamu sotung liluhamu Ailado naroso got manoluk guarhu akan nama dok audo nunga dapot tikinai unang ma ihuton hamu nasida alai molo di bege hamu barita ni akka hamu suon dohot haguturon unang ma hamu tarsonggot Aidang tarbahen sosonggopi jumulu alai dang dope manigor dapot ajal nai los didok matu nasida nahehe dosogot bangso maralohon bangso harajaon maralohon harajaon masama lalo akanabolon akasahit bala marluat-luat nang haleon tarida ma akka panong goti rodi tadda na balga sian langit alai tagan somasa dope akai tak kupon jala lelian nasida do hamu pasahaton na do hamu tuaka parguruan dohot kurungan gabe to gihonon na hamu tujolo ni raja dohok panguhum humokop guarhu lausima gabe dalan muna maka tidak konau onma para teatehon hamu nasopola sari honon munahian si tarias sonon muna disi ayau mangalehot hamu suara dohot habisuhon nasobolas aloon nang alusan ni akka musumuna alai nang natoras muna hahaanggi si solhot rodi alale muna do pasahat tok kamu jala pamateonna deba sian hamu hosoman ni saluhut jolma do hamu ala goarhu jala nasotupa mago sadok obuk sian ulumuna marhite-hite benget ni rohado malua hosamu ido sahatna damang doho dainang adong do padohan nama dok jika pahit jangan langsung dibuang jika manis jangan langsung
ditelan. Sian padohani naing dohonon nama tuita. Aha nata alami di parngoluota, di partikian nata bolus, ikotok tongdo di bagasan posniroha hita. Ikot tok tongdo di bagasan habengetok kita. Jala ikot tok tongdo hita di bagasan pakirimon tutuhani. Dang boy dohonota ikot torus manyan pardalanan ningolukon natabo manyan, natonggi manyan, nauli manyan. Di pardalanan ningolukon ikon mulus ma, lancar-lancar ma, baik-baik saja. Tentu imana tahirim, imana tahasiholi, naikon lehonon natuhita. Alai manang nabohape, selama di ngoluok kita, meragam ma tabolus. Meragam ma halom hamaolon, meragam ma tantangan, doho rintangan bolusota. Isarana molo mardala kita marhite kendaraan di jalan raya, totu ikok jupak kita do disi. Apalagi molo di kota-kota, jupang madisi na diguari rambu-rambu jalan. Naneng dohonon adong tada-tada nama dok, hati-hati dah, berhenti dah, jalan-jalan terus, doakan na asing. Nama relapatan perlu adong aturan di bagasan ngoluta, perlu adong kehati-hatian di bagasan ngoluta, disiplin. Manang diguari masongon na diturpukon waspada. Amang inang di goparo turpukodo di son malas niroha kekaguman ni sisean ni Yesus marnida haulion ni bagas cor, marnida haulion ni Jerusalem ditiki rap nasida dohot Yesus. Kagum nasida, terpesona nasida, hinauli ni bagas coroi. Oma akamanga kaina gobaran hataridaan ni hita jolma, torok do jolma makalomohon manang marnida akan nauli di tonga-tonga ni ngolutta. Padahal dangadong natoktong di Portibion. Ido Yesus tu sisianna molo tabereng di jolo ni turbukon di ayat onom di dokma di dahamu peon di dahamu do on sude na Roma arina dang tinggal di si dua batu martib ditindi nanggo sadape ikon sudedo makar. Apa yang kamu lihat di situ akan datang harinya di mana tidak ada satu batu pun akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain. Semuanya itu akan hancur, semuanya itu akan runtuh. Neneng dohononna pada masa yang akan datang seluruh itu akan diruntuhkan. Marhite alus ni Yesus mabayan sisihani gabe ingin tahu. Sekalian bingung. Ingin tahu, bingung, jaladang dia tusi. Gabe didok Yesus madaya pitu. Didok adigan mamasay gabe didok ma. Ala ni kebingungani gabe dimuncul homa. Dimuncul hon sisihani ma adigan mamasay. Jaladia matadda pabua nasonggop masa luhut nai. Bila mana itu terjadi, apa tandanya? Lalu semuanya itu
akan sampai kepada kesudahan. Namanginang sian pakatan ini neng dohonon ni Yesus ma. Sian percakapan ni neng patorangon ni Yesus ma. Tua kasih siani masai godang do siadopan nasida. Lau patuluson sakap ni debata. Godang rintangan diadopi akan aporsei laho pasahaton barita nauli di tonga-tonga ni Portibion. Karena tidak semua merespon. Pasti ada yang menghalang-halangi. Firman Tuhan selalu dihalang-halangi doi di tonga-tonga ni Portibion. Alanido ikon bohado bahenota asa gabe marhamonanga kita. Lau patol hason barita nauli. Dibani rikot mahita marmanat-manat. Rikot mahita waspada. Hati-hati. Songona di ayat wali. Jaga mahamu sotung liluhamu. Ailado sogot manulak goharku. Akan nama dok audo. Nunga dapot tikinai. Unang ma ihutok kamu nasida. Naneng dohononna asal lebih hati-hati. Banyak penyesat natoktong malo mabain akatada halongangan. Alai tada halongangan nasosian debata. Malo makatai akatada de. Malo pabada-badahon akatada de. Malo batu bumuruk asa tarimas hita. Amanginang imaragam niak kahamaolon naikon adopan ni halak Kristen. Alani hasitongan, alani barita nauli. Asa molo dibege barita nauli. Ba memang ikon bohado bahenota asa boy berdampak i tunasida makorhon perubahan. Jalan bolomah sampai akan nasongoni didok naking dipasingot tita unang murah-murah tarsonggot. Unang murah-murah biahaton, unang murah-murah mebiar hita. Ala didok naking dangi dope ujungna. Nah hehedo sogot bangso maralohon bangso ngamasai. Nah hehedo luat marporang ngamasai. Harajaon maralohon harajaon. Masa lalo namar luat masa haleon potir nina. Sasitong na akan namasa nuaing natabering nuaing mabaik kada kita songo biahaton nga masa na joloy nga masa porang na jolo jala terus do nang tu partikia si sonario gempa di san gempa bumi di san lalo di Tapanuli utara di Tarutung godang na korban godang ropanina na kehilangan bagasna do akalan na asi. Naneng dohononna ima asaboy hita margogo mangatasi saluhutnay. Di mana di do Yesus? Dak polay ko mabiar hamu. Dak pola mabiar akan aporsea. Aisa na donganani todi porbadia dohamu nina. Sampai di dok naso tupa mago sada obuk sian ulumuna nina. Naso tupa mago nanggo sada obuk sian si majujung muna nina di bagasa terpukon. Atong akamanga kainang asa mampu hita bertahan
mengadopi akan namasa sarupa doi isenah ya hita naik kapal molo nang selamat hita totu dangolo tumpangota kapalna bocor kan molo lama ibero pani kompen sian 2 ton di ada pulau baik ko biniring gotong molo nungarong go tergenang pasti do naikon boy tenggelam nang songonido di bagasan pardalanon ningoluta moloy kon selamat dohita totu ikon marsigatung tu de bata dohita molo nang selamat dohita ikon marsihohot tu de bata dohita dang tu portibiok kita marsihohot portibion di gobar rodei songon naudok naking songon kapal na bocor na boy di palidak-lidak na boy muba alani kondisi dot alanya kasikon dangadong si haposan na di portibion dangadong nahot na di portibion iduman na adong ede ale-aleta na di portibion jot dohita tarhirim di bai alanido damang doho dainang molotaboto do ropanina di portibion dangadong nahot unang haposi ibana damang doho dainang molotapamanat marluba-luba do nuai negara-negara patuduhon kemampuan untuk membangun gedung natibo jalana begah, jalana masai uli. Akka gedong i sampai diguari doi pencakar langit. Asa adong penarikna. Sian negara na asing masuk tu si imana diguari negara wisata. Berlomba-lomba marojol matu si mamereng haulion na adong disi. Akka gedung pencakar langit ba memang menarik do sa sitongna alaina daeng dohononna nang pesongoni haulion ni gedung pencakar langit ti adong dotong obasna adong gotong tikina salpudo saluhut nai haulion kecanggihan bangunan pe adong do batasna naikon hancur naikon magargar hobar tutiki na tinotuhon ni debata songonido nang hitape amanginang sauli-uli nape jabut tatabang tongdo adok tikina ikon malekse di ujungna jala adong go tikina na ikon salpu boydo masa nang dihita songon nani alaman ni sisianon ala jol mado sisianon holak kemegahani holan nabi nereng nai mangasahol logika songonido nang hita sipata di ngolut taon songon sadana porsea hita jojodo holan tuhaulion pardurui tuhaulion ni portibion gabe gagal fokus sita dang tu de batabe hita marsiho dang tu de batabe hita marsigattu boy do jolma gagal sahatu ni naneng rohara jaon ni de bata ala memang holan natar fokus na di portibiok kita amangina ditiki di paingo Yesus didok manat mahamu waspada mahamu asa unang lilu hapersiamuna ala godang do nama baik kita lilu gabe dau siat di bata
di pamanat ma hita, di pamanat ma nangolutta dang namadok dang saha pangatusiota soal adigan nang anak ni colmai pe dang dipabuah soal adigan haroro ni debata Tuhan Yesus Kristus kedua kalinya. Alai dituntut masih kita kesiapsiagaan. Unang somargira tu dia. Unang gabe holan namaralasan hita. Ay gitu itu songoni atau emak. Dua mai jolo pindah pungu-pungu mon. Nina punya alasan, punya persyaratan. Ay madah merdada nageleng do peiba. Imadah jolo si pam majuda danakon. Alai duk si pam muse ama muse imadah majaga pa hoppu do peiba innakan dungi sapero ajal ni hasianganon. Songonon ma aka alasan alanido dipakai tikisa dingga ai dak taboto. Tu pahita sehat do sonari alai nunga mekel suping hamate ani. Hutunggu mahosam. Apakah kita siap siaga? Mari suang nengolu tau. Molodanga dong haradeon. Alanido molodidok unang holan haulioni bangunan. Unang holan akasinamot na di Portibion. Talului alay dohot ma narikot di ngolu partodion. Gudang akan namasa. Dakolan haulio di Portibion alay dohot do nang aka ajaran di dok naki. Ajaran, dogma, aliran, sekte, nama buan, haliluon dipakai guar Yesus. Ma, sedia do boto otai. Dipakai guar Yesus. Alay di dogma, unang hatop patop haporseai aka ajaran natabo begeon ni si pareon didok do tu hitai jala unang tahaposi Portibion unang tapangido haluaon sia Portibion molona yang malu peho sia parsahiton unak kolao tu hagogoon ni Portibion molona yang malu po unak kolao tu datu molona yang denggado pangabahanmu molo na marhauma bolo denggado asa gabe melimpah ruah berkat sian hasil panen. Totudo tuisedo mangalu-alu. Molo neng laris do tiga-tigam unak pangomoan nama torbaku ditukak-tukangi. Tibangani alai haposan ma idona molo neng maju karirmu. Mangolu ho di bagasan hasitongan supaya dilehon tuho huaso. Mulo neng adong jabatan diho unak kolaho mangido pangurupion tuhagogoon ni Portibion. Dakku boto ro panisel 2 ton. Si adong ko masihol merlubah-lubah lau tu pusuk buhi. Ya mama bandibada audisi ditoruni pusuk buhiton nanggo tu gijang dak tolak merdalan. Kuda kia mobil. Hai, hakaya mobil ahadu nang di sono. Hirana so kita odoni. Selidik punya selidik. Holam membuat jabatan, holam membuat kedudukan. Halak batak doi, halak Kristen doi na memiliki hikmat doi hapistara doi akan hapistar doi alai lau dope tu pusuk buhit idi do tahenganan ni pusuk buhiton di sedo hamu par sidikala ima gudang dope berbondong-bondong tu si mengalului jabatan huaso alani didok sarupa doi. Na maninggalhon debata gabe mano basileban tartarik rohana tarela-ela ibana tungolu Portibion. Alanima didok Yesus
manat mahamu amanginang adong do kapan nama dok manang perkataan na sering tabiki samora-mora ni jolma tong do mobil jenazah pataruhon bakena tu kuburan tu udean di ujung ningoluna di Portibion nina. Jadi jala sauli-uli ni jabu ni jolma pe diingani tongdo peti mati inganan parpudi ima batang molodung mate ibana lapatanna namar lapatan ngoluon moladok pe akka surungan di bagasan serep ni rohama moladok pe hasurungan di pangidu mas tu di bata asa di patorang tu ibana adok kasurungonmu akasinamo do akalan na asing molo tapangidu dui donon nama ai wasa sumuru ngau di dokma imada sumuru ko di asiasi adong ma disi tanggung jawab saya tok tongdo adong akan nagale akan napogos tu si doho tarjo nina alanido buladong sinamoti sarana doi sude akka artai laho mangulahon hata ni debata unang lalap pita alani akka mamon unang lalap alani akka jabatan gabedang adok tikina mangulahon nadengkan ay ido na pinangido ni debata ido na ni igil ni debata mangulahon nadengkan pasahaton hata ni debata dang salah gudang sinamokna dang nasalai alai ba dipakai mai lao pasangapon Tuhani alai taingot ma sinamoti dang gabei tujuan ningolu ni hita colma tujuan ningolu ima mangulahon hatani di bata molo sada hala Kristen dohita molo sada hala na Persea dohita tujuan ningoluta mangulahon tona di bata maka Porsiai Yesus napaluahok kita sian uhum alanido idokma tuhita taulahon ma lomo ni roha ni debata molo jupang tikina molo ro ajal ni hasiang anon na jelasna molo satia dohita makaposi debata totu toha naulima jabarta amen martang yang mahita Ali Jehovah na husob bahami marite Yesus Kristus Tuhan nami mau lihat madi hatam napaingotok kami bahwa perdalanan ninggulu nami dada di Portibion alai adongdo sihirimon nami sebulon itu di nami ima badua gicang alai adorang sosahat tami tusi di partikian napi nasahat mudi kami ditiki parasianon mahami mangulah holomo ni roham tutudu meragam nahubolus sami meragam namasa naboy huber kami naboy palidak-lidak kaporsiaon nami naboy mabay mabiar jalabia hatok kami mulia te Tuhan dihatam nagabe pah posor roha nami ay diramoti hodo akan nasatia tuho diramoti hodo kami naso tupa gangguan hahu-haon di Portibio kami molo gale kami urupi kami Tuhan molo marsak kami lehot di kami gogo dohot pos ni roha jala jupa jut roha nami Tuhan patugu maha porsiaon nami boy do masai di tonga-tonga ni panggul niton ni ngolu nami meragam nabi nolus niaka huriam meragam nabi nolus niaka halak Kristen na setia tuho boydo mengalami ketidakadilan boydo songon nadi gosa-gosa Portibion alai mulia tema Tuhan arga situtu mahatam
gabe paposor rohanami alanima urupi hami mangulahon lomoni roham manang nasongo dia pe partikian nanang lehononmu di hami pos dorohanami ikon tohap nauli jabar nauli jalo onami para deso inganannya kana porsea banua kicang tusido hami marte Yesus martanya kami amin. Mari Demaitation buku ede nomor 425 ayat 1-2. Dongani au Tuhan, senangi roh hati, pangiringi mata, pengolah kaki, sanduk seribu kuku. Paduh pikiranku, hubungan pilihanku, mengulang-ulangmu. Aidina romoni, urupi rohati. Gosi paluaan, uri mahal takas, mudar-mudar usai, manggarenawian, sai tubuh halilu. Asini rohamu, rohaku, sini sayang dosaku, dosa donghianangan, sai buri rohangku. Mau lihat marohanami Tuhan disadok panggul miton ninggulunami diramoti didongani di parguguyuhunu hami mamulus aka ari-ari napi nasahamu di hami ujunang rope hakka haguguton aka parsahiton di papasodo rohanami di pakulingi holo hai marhite-hite hatam nang marhite-hite akan nyocar ni holong ni rohan yakadongan nami makusipom mangapuli madauni dohok mamakulingi asa dalam mudo tutu yali Tuhan mariti akan namar holongi roha akan namar hapor seon namar seoho tuho mangalehon aka ampun-ampun batugu horoha nang pikiran pe mariti pabahenan nang hata nauli nalabok mau lihat marohanami Tuhan ngotang hok kami hatam di tikion huang uluhok kami may lamar gugum hai tabba mabohal ni partodion nami mula manang rohan nami di ho Tuhan postitutudo rohan nami muluhu pangido kami sana lihonom mudo mangido mahami to dopa muna badiai saya pamalu makan amar sahid. Nah dirawat di bagasna, dirawat di rumah sakit, molo penang di pabubuah ping, aka namang gopang di pamatang na say bolok komay, samar gugu merahay pason na sigida sa luhuk na. Mangido tutok kami Tuhan,
patupan ni huriamma di minggon pesta ulang tahun, pesta gotilo 20 puncak tahun kesehatian. Salianum marina tiur surya karuas ni huriam ro maduhoti makan lasun masih tu pahdi nauli na denggan samarture dalam maratur maulauni nama muka sahatu na mangujungi leohnom mutuhad dihame marningot ni hajong-jongan ni huriam 70 tahun na salpu na diprakarsai akan perjului bui mamsei huton nami di generasi na mangihuton totok kami bergandengan tangan parsauran nauli narosu na totong ali Tuhan nang dia kapakubasiyon disadok panggulmiton ni huriam reta sudi mulai marohanami mangido kami nang tuho Tuhan di sudia kaya nakon ni ruas ni huriam narap di ison nasidang mang nadaung pe alani parkarejuan manang alani parsikolan na totong ramonti posdorhanami akapar sauran nauli na denggan hot di nasida saya daw man nasida siya naka hagyo ni portibion tung lungod dorhanami molo daw siya kami alani pos rohanami ihoti nasida di holong ni roham marhatahu totuho unang lebarohana dia kapar sauran dia kada donganna ale totong dijaga rohana dijaga dirina dijaga pamatangna sonong madabu nasida turagam nakapangucunan na kana tetua nabe totong pasatu dirina bakasat tangyang totong hopo dan atogu ngunang gaben yang rohana dia kapartikian nang dia kakeadaan do situasi na maragami totong paingo nasida nang kana tutuan na miyo na Tuhan nasa totong ringgas tuak kapartangyangan tutong atong ani huryaon dibere kodei bagas turohan asida ai di persitutuan nabi ai do dinguluna le Tuhan molo marsaur do hoto molo romar pungu tabba mahisar ni rohana nak todina be hele memegajang ni umur nasida asa sudi mapaparan nainian di bagasang kong kumamu di bagasang pangaram mo tiomu unang arong naman ibil sa tonga-tonga nasida mula ate marohanami Tuhan nang diportibion secara umum ali Tuhan nakaperubahan ya iklim dohot cuaca na terjadi cuaca ekstrem siapa tama baik kami dari bihatum mabiar na olo to puro por udan gabi boy do le Tuhan mangabati dia kapardalanan adong doi na subuhi na sida mangesiu di bagasna ali Tuhan tu ngasih roham saya dah nom tujulan non akka arina uli akka arina denggan arina tiur mulai te marohanami Tuhan madok mau lihat hami senasa rohanami senasa pikiran nami hok mau jalo kami sa ulomo ni roham di bakasan Yesus Tuhan nami amin. Mari demaitasian buku Ede nomor 116 ayat 1 2 Uhud tapa pungu peliata.
Matangyakon mapeliata tujolo ni debata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na denggan, dohok nasa uli basa nama uli utus. Hupasahatami masian na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho, sajalo may gabe wap na husus di jolom, pasu-pasu may jaramoti, asa huparasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohok di portibion. Buhay marohanami marhite te todim, asalam utadahami godang ni sileleon mi tuhami, asalam gergir hami madok meliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak martangiang mahita di tangiang aliamanami. Sa pinorbadia magoarmu, sa romaha rajaonmu, sa saat malomo niroham di banotongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhamis dari on hangoluan siapa hari, sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa Tuhami, una kami togio tu pangujuna, balua mahami sian pangago, ahorona puna harajaon, doho tagogo, rodi hasangapon saleleng-ilelengna. Amen. Asini rohani tu hata Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohot persauran itu di perbadia, madongani hita saluhutna. Amin. Horas madihita.